come to the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Ja, bia le tua i le nei fiafi. Ia whaptai le tua, ia i lona alofa mlona ngalei, ia ona o le nei a wanoa tā ua o tātou wheiloa ia i lungo o te penga whailangi le nei fiafi. Ia o lopo kalama masani le nei le aston nai te tasi o le Jesus is the Answer podcast. Ia mo oe i le nei fiafi. Whaptai le tua i le ora ma le malosi, o lo tātou maua pēr i le aso ma le aso. Amen. Whaptai fo i le tua ia ona ua mawhai ona whaea ina atu ma a mata le tātou por kalama i le nei aso i lungo te penga whailangi. Awa e tari tonu ia ana le au noa le alofa o le tua malona pui puinga ia te oe maa ue le ngata i lea o le maa losi o le tino. Ia se manu e tātou te le whape nei le nei aso. Le whapetai ei ma avere vi inga i le atua ona o leo wa tātou whiloa i lumo nuu ai leo tua o nuu pe o lea upu. Amen. O lea ia o le vi inga whapetai na male whamanu i le atua. Ia ona o mea sili ua i whaia mo oe maa u le ne fiafi. O lea ia e ma te whaatalofa atua i le ne fiafi. I le mawase e lua ma le sunga ia te tala lei e se kia i le nea fiafi i lunga o tātou por kalama. Ia e avea ili nei teimi e whaatalofa atua i le por kalama. Ia i whioi o le tala lei, i sunga i whawhia ngainga mō tau whare tua, whaatai la o tau nofo tano, whaatai fo i la o tau ona sa i le ngā luenga le tua. Ia e whaatalofa atu fo i por kalama i nisi fo i o feo i o tala lei o loo ngā lulue le nei aso, le si tu o le nei kolope o loo tātou iai waso sā i la tau le nei taimi, tari tonu o loo la tau la unga ina le upu i tu o le pule la ma fola fina ngalo le atua, o le wha malo mpa talo whantu le po kalama i le nei fiafi, e le ngata lea ia o nisi fo i au na le atua i le nei fo i tu o kolope o loo tātou iai, o loo sā ili, ma te talo a wale upu le atua mo le aso a taeao. Amen. Pa talo whantu po kalama, ma lo le on sai, ma lo le nofo talo, ma lo fo ili sai ili whaingo o le upu le ali, a wā anganga o na tangata ina ia whape nā o na o mai e whaile ngā luenga, ma avele vi inga, ma whaatai i le atua, ma matau i le atua. Amen. O lea ia whaatalofa tuai le por kalama i le nea fiafi ia o tau sunga i whawhia ngainga. Ia e le whaangalo ina fo i o tātou ta māma tina mātutua i le nea fiafi. O whea lava le mea ua e māua mai ai le nei por kalama. Whaatalofa atu por kalama ia te oe le tina po le ta māma tua i le nea fiafi wa maule ava noa i te mata mai ai. Whaafetai whaatalofa atu por kalama. Whaafetai la o tau nofo talo. Whaatai fo i lo o tau tapua inga, a o whea ngai e o tama whanau i le aso, ma le aso i whea au ma ngā luenga. Ia le nganta i leo te tonu a inga, amen, e tari tonu ia. O lo tau tapua i maro o tau talo lea ia ma tau te maua i le manuia ma le malosi. O lea whaatalo whaatuai le porkalama ia i le nea fiafi ia te o tau. Ia ona se e mele o ma whaatalo wha. I o tātou a inga wō mai e masangi lungo o tātou por kalama pei o na masani ai whaatalofa atu le swafa manu malo i Jesu Keriso
whaatai la o tau sangsangi mai lunga o tātou pokalama tātou te peiloai ma tātou mafuta i lunga o tātou pokalama ma tātou whaalongolongo i le upo le atua. Amen. Ele o seisia me o lo tātou o mai e lunga o te penga whailangi. Ana tātou mai o le ina ia tātou whaalongolongo i le upo le atua ina ia whaamalosia i peo tātou ola whaaleanganga. Amen. E o mai le asa ia o e alu o te lele le upo o te lele o ngā le upo le tua ma whaasa uni lo tangata a wafo i lo tāpua inga i le asa o le whatalofa tuai por kalama o le Jesus is the answer i le nei fiafi ia e bea foi le nei taimi ia o te whatalofa tuai i lo so tau ia le sunga foi po le host o le tātou por kalama ia stona i teitasi ia le sunga ia tala lei e se kia le nei fiafi whatalofa atu i lo sunga le pai feau po le o le nei fiafi tai le sangsangi mai fo i lunga o tā pokalama. Ia, vai atu sulo tino, ia o manui ala sunga. Amen. Ia, toi pua manuia, me ia le tua i lana tausinga, i o lana whaasoa, lana whoa i mo ia i tātou i whanau ia, e vi ia alo nāna le lei, ono le ola, ma le malos, ia, whātau whātu fo i tātou whātau noanga i lungo i nei, pēnu te whailangi i pēnu mātani e ia stona i te tasi. Ia, whātau whātu le suapa manu mālo tātou wani o i o Tukuriso, ia o le mei a manoa mata mo fi vai o tātou ko tu fa ia ma tātou ko fa so ia le fionga le tua ia o se tau mo fainga ona o tātou ola fa le ngana le ho se me o tātou tau fai ia o me uma i ia le tu ala ia na utu i tātou ko kalama i pio na masania ia o me uma o le tua a tātou talamia no le tua, ia. O ia o le pule au, ia o ia o le tupu o tupu, ia o ia foi o le mafuanga, o ia foi, o le ana i tātou, ia. E awei tātou whaamua man whaamalo o le tua. Lea o tātou koe whiroa i le fia, ia, e pēr na masani ai. Mungo tātou whaatanoanga, ia po tātou ko kalama. Mungo le Jesus is the answer. Ia, whaamalo se i kumaua, e kumanuia, i le tātou au whaangolomo, ia, e mai se foi o e masani i tātou ko kalama, ia. Whaamalo se i kumanuia, i le alofa ma le anga leo le tua. Ia, o whaatarofa na i nei piaki i nei Amerika Samoa, ia le tua, ono o mea le lei mo mea sili whaia pēr. E ia mo i tātou lan whanau whaatia tua, ia e mai se le larolangi a toa. Wa o mea e mai le tua lawa ia, a malo so kumanuia, ia le ri. Amen. Ia le ali, ia, e Paul me whaatai le tua, ia. Oro o maua pe lau sunga, ia, le ola ma le malosi, fia le loto ma le anganga, ia, temi uma e whai ele tāpou kalama ia stota. Si wā le mea mōni, ia. O ka ue vai vasa, vai vanu, vai maila, le mamao le mele ka iai, e whafkai i le akua. I ngei, ka penga whai langi o ka kua maua, pe ua laka i ka suka inga, ia le, ia vi ia le tua o maua pe lau sunga, ia e maise le whaltua, ia malino whai alo le malosi. Ia o nei aso lau sunga, ia. Sa langona le mai, walu angi vai aso o whaalelei o le ako kore kingo, o le ka ako kore malosi. Ia, ngā walu la ngi whainga iau kala vai iso i keimi. E kau whainga whaalongo i le anganga, ngā kakalo i le kua fua i me lusua i me le mas. Mai le kura i lusunga e alu siaki alu. Ange, ai la mo whaalonga kua nge ua le kaule ia alu lo whalma i whakaina i le kua. O le ua maua le malosi, amen. Ia, ne fiafi, tātou pokalama ne fiafi, ia, te tonu o tau whapeo, tau siri po le amu, a wawe a mata i tātou pokalama.
ia ho ka ko pule ka ko kai mi a makai a fa malulu atu o tuai ona fa ilo atu pe le fa ilo atu foi ona e foi inisio tu ngia foi o le nei aso o le ia pau me fa tai le tu le o mo le no a mo le no ta tu te mafutai fa longo longo le upo le tua ele itu ale ele itu ina tu la le sunga ya tala le ne fe ta tu folforang awane ingalo ta tu po kalama next week next week o le aso coffee Thanksgiving o le amataina ta tu po kalama i le aso tona o i le aso o i le amakainga ka ku po kalama le itu la se fulu maltasi su tasi tai au ai fia mo fo se no le sunga ya tala le tatu te mafuta ya e le se me a fai nai a tatu po kalama i le stofi o le amataina su tasi le tai au ya pe no fai atu a fai e iso ngia o alofa anga i fia ave na yo ainga ya su mai la fo mai lau pe kame lunga le comment section ya o nga fa alu lo la i o lau manga o nga po lau dedication ngai yo ainga i le aso fa tai amen o le tatou po kalama ia perna le itu lama le afa le tatou po kalama o lora ia le so really la so lus fun male val ia o le aso le tatou te mafuta i male tatou special guest le fionga le vai malai ia asiata i lungo o tatou po kalama i le aso lus fun male valu le Vasco le aso so ai ma le aso after Thanksgiving le tu la ono le tu la ono na ia i tatou i nei America a le tu la tolu le nai o New Zealand Samoa ia mo sa wo ia mai tatou te mafuta tatou whaalongo longo le mo mafu ia luso na tu kalama nga ia mo le osona so soani lungo tatou po kalama ia e ala i le upo le tua o lea ia awange e sau mangi o fesidi ho inga le ke fesidi mea porkiki le ai o le kako por kalama ia o wana o le upo le tua le ngase i leo o le moli mau o le au ngā malsuinga e le tua le o langa o tangata ia a o sisi me kuaku ia fa malulu atu por kiki lunga o tatu ia ai fa lango e au ngā fo fesili fa por kiki pa ia main alu sa alo fesili i le upo le tua kaka inga i le upo le tua lo sit amen o lea o tatu por kalama na i le aso vai aso le stofi Thanksgiving le tu la sulma tasi tai au mai ni walo faanga laua tilunga le tatou po kalama ina iau ainga i le aso fa'atai le gatai lea tatou po kalama le tulae ono ia ma le fionga ia i le vaimalai a asiata ia i le aso fa'aile o lea ia tatou po kalama na le vai aso fa'u amen ia o lenei taimi ia o le atu'u atu lo le avanoa ia i le sunga ia tala lelei ia auā le upu le atua i lenei afiafi o lea share tatou po kalama fa mole subscribe le tatou YouTube channel i lenei afiafi ia lausuga talalei o manuia le atua i lenei afiafi e ala i lau fa'asoa i le upu o le atua ma lou fa'aloalo amen ia pamalu atu ia o te laguna ia vea nei avanoa po mitimi tatou te fa'asoa ai ma talatala i le afioga le tua ia ua tatou mafupou i pei o mea uma o lenei soifuaga ia o lē ta'atia i luga o le afioga le tua ia o aso ana bua se'ia o'o mai lenei vaitau ma lenei vaitemi ia o lea e tatou te folau lava i luga o le afioga le tua ia ae o te tonu lenei fiafi o le a fo'i se fa'amalosi
ia o se fala e au o le nei por kalama ia ele ole upu atoa le tua tātou te oi e kau o mai a o sina vaenga e a mai e le tātou whaamalos ia o se tūlanga le tātou te whetuwha ia maua ai fo i se whaamalos i anga i le nei whai ungo le nei vai aso ia ai maise le saangi atu ma le tāpena atu le asa sā o mua o le sa pati o lo tātou pai tāpua inga ai le tua i nei fo i vai tau ia ma tātou ave ai le vi inga o i le tua i asa sā kai tas ia e pa pie mānaia o tātou tāpena atu le asa tōna i le afionga le tua ia ni tēna wasi tala la tātou o le afionga le tua se i au mai sina vaenga o lana afionga e tātou te tala noa i ia ma tātou whasoa i nei fiafi o pura a Iesu whapea i le mata upo o le kusi se furu a Mateio. Mateio se furu o lona whai upu toru lua. Ma le whai upu toru. Le lau whai taua tua, whamai. O le nei, ai se na te tau au lumo tangata. O au foi o te tau ina o ia i lumo lo ta mā o le langi. Ai se whaafiti fo ia te au lumo tangata. O te whaftia fo o ia i lumo lo ta mā o i le langi. Le lako te kau amal māngaia i o māngaia i o pōreri pamai. O le nei, Amen. ai se na te tau au i lumo tangata. O au foi o te tau ina o ia i lumo lo ta mā o i le langi. Pai upu toru ai se whaafiti fo ia te au lumo tangata. O te whaftia fo o ia i lumo lo ta mā o i le langi. Ia o le upu nei mai. O le ua o ia i lumo tangata. Hallelujah. O langa ngaruenga la. Ngake ua ka kou ia lumo kanga. I ka kou lumo rong ka mana i le langi. Pe o langa ngaruenga fau tua. Pai mei wana pai upe korko. Mahanga ia wala korko whamai. Ai se whaafiki o ia te au lumo tangata. O te whaftia foi o ia i lumo lo ta mā o i le langi. O le whesiri ke lera ka ko whesiri ni e le aftiatingi. Ai sea, ka ko ki ka ua i e su lumo kanga. Ai sea, fo le mafuanga. O le ale pongai, o le ale mafuanga, hei ka ko ka ua le ali i lumo tangata. Ai mai se fo le nei whatara noanga. Ngani mafuanga. E le mafuanga. Ke le i o le mafuanga le mwai me Iesu e ka unga i e lumo kanga. O kanga kaisia. O langa ngaruenga nai whai mo ka koe ka ua ngai e lumo ka maka asia langa e lua nga ka ua o le oranga le ka kisoi foi e ka ko le ka te whakari e o angambe o le teimi a mi ai le angango tangata a mi ronga ora wa umano msoi fua ma le teimi e sa wai a fio mai Iesu ka ke le mai lo a langa ka ua e ka ko mea wa mea umai o lai whai ngā ruenga ka kōri. Mō ka kō. Yeah. Amen. La me ring ka karo ka ngaka i le tu. La me ring ka pupuro me o i le kuai. Asia. La me ring mga kuai le kuai ka mi fafika u ka mi pupu nga. Ai le ma fayo ka ka ua le o le kuai ma fa ma o le kuai malanga fa o tanga i lumo ka asia. Langa e ka karo ka ka uma i lumo le kuai alfisi. O le ale fua i ka ko. Amen. O le me e fuinga mai hai. O lo winga na ukara hole. Pa mai Yesu, o le me ke fuinga mai o lo winga. O le me le ka ke lulua, e ka ke sele. Al mangai na le upu ka ukala Yesu, me o le fafiki. Ai se fafiki. Me na le ke manga e fa kala ngo inga tato fa so neve, fafiki. O le se fafiki me o manguia. Le ai. Amen. Ai ma se singa ke fafikia manguia o le pone
E dei foi se fafiki fia me lang. Wa o me sa o a ha pe ka ke fisiringia le la lang. Ko ke fia o le lang pe o mo le mana au le tu. Ha. Ko ke fia o le mangui o le ko le la. Amen. E dei se fa pe ple ai. Ai mo se ai sia. O le ka kala le o I o le a. O I o le a wala le langi, o I o le ola, o I o le mangui, o ia. E mafu ai o nga au singa e ka ngaka ola. Le mangui o le langi. Wala ngai amai ene ko le mangui o lai ka ke ia le lalo langi. I mea o le kingo, o mea o le olanga ngai, e fōa ia le kua. A o le mangui a lau le langi. O le fisik ke le la ngai kong fisiringia. O e ka penga, o e mau kingoa, o e sa ungi mo le mangui i le maro le kua le langi. Ya, o le fisiringia, o le fisik ke le nga mo ka kou ka e la fiafiringi, o e ka penga mo le mangui o le kua le langi. O ka kou le na rangi, a le mele me Yesu, ka wa o lumo ka ngata isia. Langa luenga nai fai, e ka uenga ia ka kou lumo no ka male lang. Aisia, langa ka unga ngā au ke siamo. A fai la ka ke whaafiki le atua. A fai ka whaafiki a Yesu malanga upu, malanga tala lele. E whaafiki fo ila le ria ka kou. O mea mongi a lau sunga li pao. E re songa o mai le mene ko ke whaasoa i le apiafi ngalunga no karo. E kele ka ngaka e lau ke ilone ali. Ai whaafiki. E whaafiki. Lala nunga no karo. E manga o mangui o le tua, e manga o le ora mai le tua, e manga o le langi. Ai whaafiki le mene mai Yesu. Pa mai Yesu. Au le tia mulu mai. Au ke kule a oi. Deny ourselves and follow Jesus. Kau ke makua whaafiki a ka kou. Ai muli ai sea. Langa o le kali o Yesu. Oi le au mai ele a mi tonu. Oi le au mai ele wha maui. Oi le au mai ele ola. Oi le au mai ele alofa. O le akua. E whaafiki lona ka kou le li. O ka kou whaafikia le alofa. Kau ke whaafiki lo le li. O le aise alofa. Nanga le menga le kupu. So se mea ele ai. So se mea ele kalamoinga i Yesu. Le alofa tu nole tu. So le ai ma se alofa. E makua i feke e ngai ia. Hallelujah. Ai sea. O lai whaafiki le li. Whaafiki. Ai sana mafua anga ringa whaafiki. E le o malama i le mea na sau ai Yesu e liu kingo ka ngaka. Nga sau ea. Sau e whaile le leinga. Sau ea. Sau e whaile whaara kanga. Sau ea. Sau e mai le ola e whaavavau. Ia e whai kau hoi ele. Ni maka au pui ongo kusia i onge. Amen. Ma ngai o ngā e kusole mene kau kala Yesu o longa kingo manong koko. Ni la ka whai kau. Ma ngai e o mea ngā. Hallelujah. Ai whai pu lima koru. Lima koru la whaasoro ngai. Longa nila kua whai kau akuri pawhambai. Talai atu leo Yesu ia te ila tau. E moni o te whai atu ia te utou. A whaito te le ai le tino le te rio tanga. A le info ino na to. Ua le te tonu ia te utou le ola. Si? Le ko kongi a ke kou le ola longo wing. A le ingu li. O pinga aka ko le kausa a. I le karisuanga le ri. A whaika ke whaafiki li mele. E le ko kongi a ka kou le ola. Pa mai mai punga lima fa. O le ai lo tino mai inu lo toto. O ia te ia le ola e whaavavau. O te toi whaatuina ho. O ia le aso ngata. Ma e mamai. Usa le waka alau uma me ake lo mea. Inga ua. Kako le whaafiki le li. Le li kas. Amen. A whai o ke wha. A whai o ke kaukala inga nganga agel. Ai le ai so walof. O le ai ke riso e kia. Le au ngā. Amen. Nana ngō ke kau. O ke kau whai e kau wha. Ai lo a kuri whina ngano le tu. A whai ke le alofa. O le ale o ngā. O ke kaukala. Le alofa le whai kako kalama aisia.
langa ka ku ele ku mau le langi ni ka te ai o mga fa ma winga e ai le aso fa ma si winga acha langa o mga fa ka pe mo fa ya ku mo bua o mea le langi la o ka ke lungo le fionga le tu e ai se mea ko e ai le ai ma se mea ko e ai se mea ko e ko e fesilingi acha mo lungo le tu me uma la o ka ke usa lo mga blanga de tu ka ko non e ke sian na le fa iloa fa malama fa mangi ma vaku to ngaka na ia malama ke lo o laka kai ka ko wa e ko e me ku o laka mai a o se tape nanga mo se sa ni ninga fa le ngango le ke sian mai ma ka u le tu puli la mang ka ofi lo pale ka ofi mau le me wa vaku le ku e ke oi ele ngaka o nge e fa fikia le finga ngano le tu ia fai pe ala o nanga malo to vai upu fa mai non fai puoli ma wa lo tino le me ai moni le o lo toto fo o le me ai moni le kala ngole kingo kala ngole koko ia o kanaka Amen. Yes. Maka uki a leva mai wa lo tino le me ai moni le o lo toto fo o le me ai moni le o le ai lo tino mai no lo toto e tu ma o ia tia o ia fo ia tia fa mai le fa pe o so i fu ta ma o wina mai ya o lo hola fo ya ile ta ma e fa pe fo o le ai ia tia e ola o ia tia ke mingi ke mi le makala fa le nganga ke mingi Amen. o le loa fa le nganga makua o le ke minga fa fike pe ke o kala Yesu ke ko ke kausua o nga e mai pe ke le ka ke o ki fa ka sia mo e so mo ka upo tos a luas fuma le ono tu sia matei o mai pe ke ka ke o ki fa ka sia o ka ko munga le o a ke lo ka la Yesu ai le di vingi mo o fa ko munga fa fi ko fa ko fa fi ke sia e sia ka mi le mafuka mo le e sia ka mi nga ma ave le li e fa masi ko kia nga me e fai kau e fa mai fai upunga e fai po fikus fu fai po ngo iva mal fikus fu wa nga sa u ke nge le fa mai le ko ngo kau o ia ba kulu ngole le ma tai o ruo Amen. o le ma ngai e o nga me ari i ro kai ka hoi fai kau Bi ia tu. fa mai o fa pe mai ke risi ina i te mai e a te mato po ina na fasia oi a pe ke nu sa ngo fo i fafu i le mota ona watu ai leo le tasi o mo tene ya te fa pe o e fo sa o mo fa tasi mai su ka ileia e po fix furu mo fa fiki le o ia i o la to ruma a toma a to o fa pe ani o tele i lo le mea e te fai mai ina o ver ka ni peke o pe pero le loko peke du o fa fiki na ngalo fa mo singo lo ngali pa mai le o fa fo ia i fa po o ngai lo mai le o ia le tasi o nga te ona fa ya ti o le nei tangata fo sa la tu fa tasi na Yesu na tawes ona toe fa afite le o ia ma le au ngali o te le lo le ka ngaka o ke le lo le ka ngaka ai ma ku sa ai fa kasi sa fe ingu fa kasi sa fu fe o ai fa kasi si o le menu ku o fe Mua. le o fe o pala ai Nanga le welo le na Yesu i uma popo anga ma punga fai lo e Yesu ko tai mai lo si mele o mai le mele o fa pe mai pe e mongi o e lamo lo
o lo latou wa lo o ila ngana fa mai o toi titi ona wana ile o ena tu mai o fa pe mai a peke e mon o ila lo latou wa lo o ila ngana fa mano fa po fiku fa ona au ngani ile o ia makau ko suea o kau kingo o kau ko fa mai o te le lo lava le tangata ka ora upunan fa fiki la nga pe ke lu nga fa fiki ai manga kuana ke mi nga wa fio le ri le lam ale ka ora me le ke mo le u fe mai o ke le lo la nga ke le nga le e lo yesu ile ma fa fa ai le lo le loko pe la le me le kupu ya peke o lai lo e ka ngaka o yesu pe ke lu ma fu kan fa kas ma fe wa inga ai ma ale o kali pe ke lu o ke le lo nga ka o ke le lo le menga ke fai mai o ke le lo o ka o ke le lo la male ka pa mai o inga i vingi lo mo kangi lo kangi lo wa mama ku ma fu e pe ke kala le ling ka ye ai le vingi mo wa fa fiki fa ko mai ke o le manga ko pe ke lu sai ele si la fie yesu me mo la ku ele lo ka sa o me le ri me la ai le vingi mo fa ko mai pa mai kangi lo bo mo ngai lo fa ma on ma le lo fo le li yung au so an fa mai ai ko ke ka so ai sia nangor kala kusi o mo kusi e fa ka pe inga le fa ma nangor kai kai o le ma le ho o ye pupu nga mo fa inga ka le ai sia nang o le mele nga sa o is o le mele le ke fa ma fa le fing o ke le fa ma fa e la ku ta i lumo tangata le li ma ave le ngango le tala inga ma le fa ai loa ho le fio mai ma le toe le fio mai i sumbo mo e lona fio mai le tino ma langa le mangingo ale ka langa lo mo le mangingo le tuse e pe lo ka ku fu e fa ka vo po lima ma fiku le na ko fa ka langa ma ngai o le la o yesu i mele ya langa a mai e tuse e pe le me fa me to ki no ngare le na ko fa ka wa Pele peru mai se fu. Ela vai ka vai tu lima o mai. O le mele o feta lai mai o ye ilona mali mai ile la lolani. O manu fasia a to mata ulanga o ele fina ngalo ia. A ua sa nie o ele tino moa. E upuna fik foi mai. Ona o foi yang ele le tua sila mai o ki aluatu e fai alo fina ngalo. Ua tu sia u ile tu sita. Rongowi. Ole goma yengi bea. Ai ole me ma ngai e fa mau le fionga le tu me ku kupu le kai mi ma le kai me o mai le kai mi ma le kai me o mai ka ku kai mi o fo le me le a kupu mai pa uma ka ku wai to ke le go ai fa mai le pusia fa la mai ko o le me ma le tei o le tei ma le me tu po e longo wi e fa solo mai lava i kai mi ma me ku kupu e kusa ma le afionga le al me ma ngai le ke fia o le kelo me ku o yesu wang sa ar kai mi le ku po me ia e kusa ma le fina ngalo le tu e kai no peke inga wo fa fiki peke kelo ka haka lo ke lo yesu i lo le ma fa longo i kalinga fa longo le la ngai fa i kau tu fa i o me e lo le ri ala me le e ma mau le loko e pepelo le loko e o me ngai peke asia na fa fiki le asia mo fefe kala kusore mele o le fefe o mai
Kako, mai Yesu, o le whaafiki a kia, I lumo ka, o ke whaafiki a o i lumo lo tambawe le. O langa ngā luenga lo whaia, laia, whautua, o laia na kia, mo mori kako lumo lo kama, kako ka ngakanga, ngā maliu wai pio lang whawhamai, o lo tino, o le mea ai bongi, o lo toto, o le wai a kako me ola, laia wa a langa ngā luenga ngai whai, laia ka ua, ka ko gungo hon kama pe mo fai mai a e ma ye o ke ma ho ka oi a ka ua lumo ka ngaka mal sa o ka ngama ngalo fatuno ula nga ngwe nga fai ele se a ko ka ki se ka ki sas a o le ku o ya ke ia le a ko me ye fia ele ke fai mai isso ai se me o ring foi meio isso mesmo o le tau o tatu tau faima ai mas se tatu o man inga ia ka mu le manguia ka mu me mang fola inga le kuela ia Yesu no me nei que no te ka pelo li e no como e fai ka wa ku que le pero se ka pelo le mo ia wa que le ia que fai ka o le no pequeno ka o te fai lo aku me Foi mai. Sai ai foi le lu o perfeita pepelo e pino e ai ate o tu. O pepelo la ku ke fa puinga fa lilo va o vai vaenga. E fango ai, mala ku fa fiki le ali. Na ia fa tau ina mai ate la tu o la tu lava e o mai ai o la tu le malai e va ve mai lava. Vai. E ko kele foi la ko e mulu ya la tu me fango ai. Tago la tu e upule ngai nai le alo le kumo. Ia, to se mea se ka ke fai. To se mea le kongu male sa. Mo ka ko fa fikile. Ele ngaka mo ka ko fa. Feliu inga le kumongi le ku. O ka ko fa fikile. Mai. O le maka pe fo I fai ai o to I la to ma me fa tau ya la to tu pelu. E le koi mai a te la to le sala na feta lai mai talu na mua. O la to malai fo. Ele mo ele ia le ma. Ele moi se savali la langi perfecto pepelo ma o se wa le foi metis pai o ele mo e sava vali fu la lang ele moi le mala e fer wa ia la e fer wa male mala savali ala o e savali ala e o la e cara hule e ia ngolo o ka ora le kingo e ia ngolo se o la Vei, ole upone kue ka ku faso le feti. Mo ka ku wal mene ka ku so. Ole fa maros. Ka ke le fa ko mo e ka ke fa maros e sia. Ole fe o ye lu fina ngalo. O fe o ye lu loko ka ku fa marosi. Ole nge foi por kalama. Na o ye su wale ka. Io. O foi se ke mai o se foi fa ka De ai o ye su le ka yo ka ku e sia. A fai ke fa fik. Ele o ye su na lu ka. Amen. Ai fa pike Yesu elenga ko langa upu langa faalokanga malanga tau singa ia so a fa kele ka kago a ke ofo ko ia o ko ka Yesu ma ka yo sik ole mai kui mai vale apa kuna ia le mau ala ia le wa me ka ku ke mau aka ko wole le tu ala ka ku o me ala o kala spai o me uma ka ku ke wala o Yesu ka ke le so ngoso ele va pe ka kalo ko am sa le ai Yesu e o le wala ma ku mo tama ka ku ke fa ko ai le va pe ka kalo la ko le ai la mo Yesu ku le ba ka ko mo le ku ia le mene pe ka fa nalo fu ngale Yesu le la o ngai ma fu Yes. Mea wa ko e se ale lo le mafofo. E se ale lo le lo ya o nga hunga. A le loko la langa sau le nganga. E fa mau ni be na tau te la ni le. E le ka on ke mai nga le nganga le swafo Yesu.
e o fo ile fionga le tu e nga lue mai le ngang ai sea e o ka ko mi perfecto pero ka ko o na tau si mea e puso le fina ngalo le tu e ala ila nga pe un ka ko fa so la wa yas ako o nga ko si mea ka ko fa fikiro e o ka ko mi o nga ko si mea o ka ko ele ko ko le o le li o fa le ngam po le a ingo le tu o ka ko ku ma ka ko nga ruenga o fa fina nga ile fina ngalo le tu ka pire so nga fa yo se mea ka ke kuri maka ia le upo le tu inga ia fai fina ngalo le tu ka pire fa fikira e me la ka ko fa fikira ka ko ro ia la vo le li o io le fa o io le kupu le o nga fai e su nga ruenga fa o le a ko e fio mai o io le kupu mo fai e ma fu nga le nga longo au ko ke fa fikira le li acha bolaka ka bolaka ka ke le lo bolaka ka me lo i me kupu bolaka yo o ma lo e ai ia ai fa kai le tu o le ia ile le pule a o i ma lo e ui a le ka ke le yo ia ai e kua ia ai sa o le kai mi le tu fa ka mo sia la ngai le fa kua ile li kai mi le me nga folo in aisia o longa finga ngalo ia o kanga ka salamo dale mo ngam o ale me se o ngai kupu le a fo le me fa le ko ngai ke fa fi ke ile li wa fo yo nga wenga o le fi ke lo ile sa o nga me lu mo le kua o me salamo mo le mo aisia la ngai le mai e fa ko i mai le li inga ia o kanga ka salamo yo la si me o la fa le ko mo ke lo ile ko ai le lo ba ma le tua pe minge o ke fa fiki le upu o ke fa fiki le li esa o la fa ku mo o ka ko acha nanga o nga o mo le ko le ku ye se lo le ko e ka mo le ku fa ma kala ku nga ko o nga i lo le ko le ku ye tu ye nga le mo fa ye ke minge ai u nga ma fa ye esa lango nga wenga nga le nga o ke pole ke le wa o nga kulo le kingo nga ke fai ke fie le me mo le me fa fie lo langa ngi aya ia e po pole lo nga ngi ia ni ave share ma ia ma wole ka mu o for langa le tu o ngora o lo fa fike ku so le fio nga le tu ngefia ka u o lo le fa fike ka u ka ku kufa ka ile fina ngalo le tu inga ia fa mo le tu ia ke ka ku ma ko foi meio sai fai ka u nga ngai fa ma ko le nga ruenga la kusi ku foi a peke ma ba yo ngai la kusko me awo ko ka kala ngai ngo awo fo ko ke fa mai la ngala o fo fo ye su ko ngo fa mai la wori awo ngai ko ka kala ko le ngo ye ya le kala peke le la ko ngai fai ka o me nga ka o le fa fiki le manguia me nga ka o le fa le au fai lo ko ngo yu ko ye kai mo ye o uma walu ye su e ke mo na kusko ai fa ma ka o la wa nga le kusko me nga le ko fa fiki la peke ele ko fa fiki la e pila i mele wa ku wa luar ko ina acha ma ko la ka ngi lo ko kai mi nga vivi ni mo me nga ka ngi skaro ya ai wo fai lo ele nga ka ko wa lo ka ngak ya la ngo yesu ole ku kingo ka ngak ka ko ku kingo le tu ele fa fiki le fa fiki yesu por ale me ka ke fa fiki le fa fiki le a vai ka en ka ku nga lu nga fisi le o e ke sa ka ri wa wale e mo me le las ka ku ka las ko ya nga yo e no ka usa le di wa yo ale me ku o nga ma ka ri ko ngu ye ma meu fa purificanga pelo le ma fu el fese ale me sa o le upo le ku ka yala o le upo le ku fa mangingu fa mala o le mea akele le upo le ku ka ku ko maka ka u aku ka ke le fa fikia se me o mo le ku ka ku e alwa Amen. anga ai le ku se so se mea e le fa fikia ka ku sia
langa le au o le au ka ko mo le ku e ke la ngonga e ke malama le wingo la kwa e ke le fo yesa e ke fa longo ke ko ke le fefe o yesa nga le ke do o le au le ku mo ka ko yesa yo ai fa sang kau ai ma ngai la venga le fe me kala o pe ke lunga ka ku ngai fa ku senga le lo fe ka wo e mi mo le fa fikile na po skolo pe ke pa mai pe ke e le ai fu se kasi ua i ai le ola le ai lava se ingo i lalo o le langi o fo ina mai tanga ma fai o fa ola ingai o ta ko ua vai la ko fa ma lo se pe te mo yo ni ua i lo tanga te le ia o ina i lau ma le vale le wala ko wo foi wala ko ro foi o la o sa la tu fa tasi mo yesu ua i lo fo i la ko tanga te fa ma lo o tu fa tasi la ua le mautali la to ua fai mai a te lau o e se i le fono ona se tauta la ai le la to ua fa pe sa se mea ta to ki fai i le tanga ua o mtua i loa e o no fo i se le ma umala ua fai lava i la ua fai longa sili e le fai so ta to upu e toi fai at ai pe kai ina ne i alu alu la ona fa sala lau le nu ya ta to fama inga i alu alu la ku sala lau le nu ia tatou matua fa'amata'u atu ia te ila'ua ia so ia lava le toe tautala se tasi tagata i lenai goa ua ame atu iā te ila'ua ona mavao lea iā te ila'ua aua lava ni tautala atu pea o a'o atu i le igo iesu a ua kali atu pekeni mai agi ua kali atu pe komu i luma o le akua oga mafa'alogo iā ke oukou ae makei lē fa'alogo i le atua inā filifili ia oukou ua mate le mafai ona tautala i mea ua mava'ai i ai ma fa'alogo i ai ua famai ua mate le mafai ona le tautala i mea ua mava'ai ai ma fa'alogo ia vava'ai la i le maga fa'asa'o ma le utua pe komu luma o le apuaga mafa'alogo e ke okou ia e sa'o o le kaukalagi ia le apua ai pe o le melega fa'afike i peke e iloa le apua a o le loko mamao le o sau Iesu o le o failo ala e ke e o longa e fa'afiki ia o ri o mo Iesu mo sau e fa'aore la o mea ko kupu foi lau so e makaukia aisia tinga ua le koe fa'afiki pe te uma ione o foi le manu o matango fi le pili le aisia tinga ua le koe fa'afiki pe ke mo ione fina ngano le tu wa kakala Iesu ma venga i limo wa makaukia e o ai kakalo so e o le kakalo ala como fal puipu e kakala e angedo le poisia mo le koe fa'afiki o ia le mana o ia le koko o ia le fa'ako ngoi wa ngaka vale le ma le o inga ngi ka i me o kikeli fa la ranginga a fa unga le nga ko ia o kikeli na siria nga le fe mai kala Yesu ya peke wa peke ruoi o ke e kale su e kale si lungo le ni papa o me ka kala la rangi kala le rangi o me fusi la rangi e fusi la rangi le nga ko ia o le ki o la na mo lungo kikeli ka pe fam kala inga la fio ngale tu o le fa unga o le manga e nga ke fa o i loto tangata fina ngalo le tu la nga fa unga o le mea nga fai mai Yesu boi lunga ya ke au le nga fa e o nga uma e o ya ka ko uma ta tu te mana mi el fa uma o ka ko foila au ngi ka ko fa ka mal acha nanga solo ese fa uma ka ko fa fikia le acha nanga le tu e ma foi fa uma e fa u ka ko mo lo na fina ngalo nga ia mai nganga ia mai kanga ke ko mo lo malo mai kanga ke ko mo lo ai nga ia kasi ka ko ina ia ta ko foi al fina ngalo lo ta male la ka ko fa so le fia fin o le upu le fa le la foi ka wa ko le tito na mo mosu ko su ongo ma ngai hu ngai me ye sa o tito le
Kai mai. O le moli mau moni lava lea. O le mele ia ma ai ai ona e o ia wai ia te ila tu. Na ia la tu fa maoni fa tutua. Ua ngai ta au fitala o le vavau fa i tai. Ma poro a inga tangata. O e li ling esi le moni. Ua mamā me uma ye ua loto mamā. A o e loto ele lea. Ma le le fa tuatua. I li mamā ia te ila tu se me tasi. A ua ele lea o la tu mafau. A toa mo la tu loto fu te ifo. Wala tu tauane wala tu nole atua. Ai fa fiti ya te ya la tu ngalwenga. O ino sia i la tu mo fa longa ta. La tu te le fa maun foi. I se ngalu wenga le le tas. Ia nga. Tumaya. Wala ku ka uangi wala ku lole tua ai fa fiti ya te ya la tu ngalwenga. O ino sia ma fa longa ka. La tu te le fa maun foi. I se ngalu wenga le tas. Ia. Pai angka ko lole kuo. Pai kuno lole kuo lo boko. Lo mago fa mo lo ngang. E a fai ke fa fikia le tua i le unanga mo le tau koino lo no finanga. Ia nga. Tomai. Ua mama me uma ye u loko mama, au e loko e lea mo le fa kuo. Le mama ya ke la ko simetas. Ia. O nei au unanga ka ko ke fai e tusa mo lo no finanga. Ka ko ke le au ngi loko. Ka ko ke le au ngi tangata. Tātou te au onga le tua moro no finanga. Ka ko ke le whaafikia foila. Ngā ruenga le lei, ma mea le lei, ai maisi o mea umea tia e no finanga. O ka koa, o anga mea whai ngā ruenga. Nanga i lei ansa si le kakalo le kua sosoangi mai. Ie, ka ko ke mana o mea se soani o le mana o le tu. A o ka ko kingora, e wha kingo inga le mea. Wa ka ko o kingo o le tua le nganga. O la fo le mga o mie le tua ka ko kingo. Fo e mai le nganga. I ku kongi ake ka ku o kingo la. Kau ke fa kingo ai no fina nganga. Ai aka ko fa fikia la. O le ale ngai ai i ku kongi ake ka ku langa u. Ka ko ke le fa kingo i le o langa le tino ni langa upu. Nganga ka ko fa longo longo ye. Maka ku la ngonga le mele o mai le upu le ku malonga man. Ai le unga lu inge o ka ko kingo. Longo winga la. E mga omia ka ko le ko e mga omia foi le tua ka ko kingo ka ko ke ave longa fina ai ka ko la fa mo amuia nga wa amuia e vai o e na ko ke amoi le tala le manuia kala le Yesu Kristus amuia asia e mga omia le ko ka ko kingo ka ko kanga ka ko ke fa ka nguru fina alonga nganga e awinga mai so frangia ka ko e mga omia ka ko le nganga le tu le poko ma le mafo fo ko ma me ka ke faia ma le malos ia favela e ko mai ka ko ke fa fiki ba ka ko nga me la langi me o kingo ka ko karo ia manguia ka ko inga manguia me mo faia ia kele ka ma ai oi ai finga ngalo le mana fa pe nga su fu nga ni ka ke na o ka ko me ai kana por fa ko fa lang fa mo ba le mo kindo i me le vai ka ko ke ma fa le ko i me ka ke le vai ai ka ko ka ke fa kingo io ka ko fa kingo lo la ile ia ka mu lo la ile le fa ko la isa ai ka ke le vai ko ke mingi ku pu mai le fa ko ka ke va ai le ko le fa mo ma le mo kindo e kupu ia la nga fa nga o mea leo langa le ka ko ke lo ka ko fi ka ma ainga ia le le ainga la le mangia ia vaku ia ko yo ka fa e ia se au nganga ro fina ngalo le tu e ke fa au asia langa o ka ko o ma ko si me o me fa ia fina ngalo le tu nge fiafi au ko ke fa fi ia au nga o ai lo le tu e le ke lo nga mangi le me le tino le ai ka ke fa fi ki fai fina ngalo ron tabale le tu le lang e ala el ka ko o ia ke le me le o me karanga le la fa ko fa ka o si me ma ngai ho ia o le lua timo te nga le o fa ko fa i pule
mai kala polo ia kimoke. O le mene o te on sa ai I mea uma ono o le au fifilia. Ne ia maua I lātou lava le olo ia ke riso Iesu ma le manuia e whaawau. O le upu moni nei au ape a whai tātou te oti whaatasi wai. Tātou te ola whaatasi e foi. Pe a whai tātou te onsai, e whai foi tātou matupu whaatasi mai. Pe a whai tātou te whaafiti a te ia. E whaafiti foi o ia te tātou. A whai ele whaamaoni tātou. E whaamaoni pe alawa ia. E le ma whai e ia. O na whaafiti a te ia ngā. Pe kau ke le whaamaoni. I le whaafikia le whaamaoni o le kua. Hongo kako le whaamaoni. Le ai. E ku mao ki ale ali. E ku kasia. O longa ui. E whaamaoni ale ku. A kako le onsai. Ia. E kau ke wale me. A le onsai. Tupu ele mautinoa. O le mautinoa. Ia. E le mai. E ori ai. E fia ai. E sea. E loa mo le mautinoa. Onsai. Onsai. Onsai mea langa o kako le o fifi. Inga ia. Bau e kako lava le ora. Kako ke whaia mo le mautinoa. Onsai. Onsai ngei. Kau mo whai ngei. Whai pea ngei. Aisea. O lo i ai le manuia o lo whatanu. Pamai whai punga. Pamai. O le upu moni le lei. O wape a whai tātou ki o ki whakas. O ki la mi o kong. O ki mea sao. Mea le lei. E le pio le larolangi ngeu kako kua I o le poro kiki. O le a le wharongo ko se ala kau mo whai a se mea mi milo I le mea sao. Iyo. E ma whai ka konga. Kako woki. Kako e wharongo ko le mea sao. O le ngā. Yo kala poro le gomo. Stu whawe upe fiku. Yo konga whai kau. E veu punga wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le o ti foi se tasi mo ia lava. Ia wale mangai. A wā whai kako ke ola. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei pe ola pe oki kako. Ka ngaka lavo le li kako. Wā o le mea lava lea na maliu wai ke riso ma kua tue tu mai ai. Ma soi fua ai. Ina ia whai o ia maalii. Ie o oti. Ma e o lai o. Mo ile mangai. E le whaafiki le li. Mea ngasa ue maliu. Ka ngaka o lai se ora. Ka ngaka lai se oki. O ia o le li. Kau ke le whamaungi ke o kaimi. Kau ke le kau sisi le ami tomu. Aia. E le sui ai le ami tomu. E le whaafiki le kua lo ngā lofa. O longa whamaungi. O langa ami o komu. O longa le lei. O longa sao tonga. E le whaafiki le kua le mea ngai rako. A whai kau ke whaafiki. Ia o longa ma. O longa ngā. Aisea. Nanga kau ke le o mana kumaku. Ma mafa ye. Le mea ngā whio mai kako e. Ia. O se whaamarosi. Kau ke o e lungo le whionga le tua inga ia. Pa mai Yesu. O le ta ua ulumo tangata. O au foi o te ta oi. Lumo lo ta mao ina. Le foi e whaafiki a kea. E whaafiki foi le te rio tangata. Ta oi e lungo au ina. E se le maa ngai o upo Yesu wa. Kau ke whaale angoi. E a kako maa fau lo loko i. Le ale au ngau ke ago i le loko. Le ale au ngau ke whai kau kuspa I ai. Le ale au ngau ke kufa kua i le whina ngano le tu. Ai o ke le o whaia se au o nganga mo le ni. Ai o ke le o whaia se wha maa losi. Mo e le o E le o maa ua le nei. Manuia o roo ia Yesu. E le o le iloa le mako whau. E le o le iloa le whaadongo. O le loko ia ngufo kupu ai le li. Ma ia la ngona lea. Lea lofa tu no le tu. Amen. Kako whakaronga, kako whakaronga inga ia. Ia isia nganga wha marus. Ia isia nganga fo I mai. Isia. Inga ia whaia le mea lai whina ngalo I le tu. E le whina ngalo le kua whango sis. E le whina ngalo isia. Ia o ka ngaka umo di salamo inga ia. Whaia le mea ngusau o Yesu. O mai a Yesu. O ke le isau mo e a mi o komu. O ke le isau mo e.
maungi le ai o sau mo anga sala ia lako sala bo orang nga wenga la le fai ngi ia fa ora inga le la langi ake le sau fa sala orang nga wenga mo ngang sau au onanga inga ia fai al sina ngalo rong tamale fa ora tanga tele wo umon sa liang tape nei me nga sau yesu la cosa ule ile ko sau fa ora ule la sau se ia ku tanga kalau fa ora wo umon nga wenga fa ora leara la sau e waku le kale sia wo umanga fa mama inga ilunga toto o kala kusko ia kusenga wenga wo fu bat ule kale sia na fa ka winga ilunga toto e fiafi a foi e mau nei fatano o fa malos fa la e au la se me o e vai ai la fu se me o e makua polonga la se me o makua ma wo malos ke mi o fa sa winga o me ka u nga ba ko le ku ke la me ka u nga ka ko nga fa ka ko yesu o ka ko nga ai se o ngi fa winga ka ko ai ia ka ko bo mo ngui ai leo ga fa o ia ele si mau le la confeva mo Timoteo ke to ke o ai mo Dua Timoteo mo ka ko era ku pu a polo mai a e lo o ele ni mea o aso na tai o mai e aso finta wa e ve tanga mai a lofo ya la tu o e mana na utupe o e lo to vi o e fa mo lunga o e buang o e le fa longo i matu o e le fa kai o e ami o le o e le loko ai o e tu ma vai o e le fa tua fu o e le ta o finu na o tino o e fa sawa o e le alofo i tangata ami o le o e fa alaka o e so o mafai o e fa fikei o e o tele le mana o le mea fa fisi ai le aisi mana o le tu o e o peisa i wa mi o tua ai le a o le mana o le mea o la tu te e na ia aro ese lava i tangata fa pena e ia i fo inisi o e io ma ai le ma kwa makau ki o so ngi le ku poi me ia manga o me fa fisi le se manga o le ku io o e le ka o fi manga o le tibu io o e le aro rofo i kangaka mi o le o e fa la ko e so nga fai o e fa feke inga o kele le manga o i me fa fitia ai le ai se manga o le ku fa fiki lan me ni sa o yesu sa o ia moa ia kala i sei e mama o ia o le li o file mo o ia o le li o file mo ta pui va o pu ile lenga o ia o le file mo ta ma fa o longo wi ale ia ka ko yesu le ia ka ko le li o file mo longo wi me ia o fa ko longa ina ai le tele o la mona le au ke siano i te ni o ke siano fa pe e lo yesu le ma fo fau e lo yesu fa ro ai mamā ona ko loko mo le pe on ka ko kala ngo le nge fias ia ona ia i loa ka ko le ale me fina ngalo i le ku e ala langa ka ko foi me kala ia ko o le o i lo le me le foi ai le foi le nga sala ai lo ka un ma fu ko mo le fai ai lo po e si le fi ka un ka dia fa otan fai ai lo o le kuoro o wara le lan fai ai lo o yesu o ye ke mangia
Fai aua ke whaafiki e tia. Langa i whaafiki fo le. O loo soifua le atua o longa nganga. O loo whiawhio a i le larolang i loa mata kou. E le ai sesi e le sila fia. E kuma oki a sila whanga le tu ngake sila fia. Mea le soifuanga ma le larolang i kako i nge fia. Ia ngā. We fia i mea whaafiki le se manga o le tua. Keimi nge o keimi o kako. Ka lia le li. Ka lia langa whaarukanga. Ka lia lo ngā rofa kumo aisea. Inga ia i kako ngā whaamungiang. Mo mea e kusa nga ia fola i. E maua e nga uonga. Kako o nga uonga. Uonga tausi mea. Uonga whaatua. Uonga whaamao. E le ngaka lao o nganga ngā ruenga. Ile. Wakunga leo langa upu nga ia. Kele ngia nganga mang maroi. Ia a ole mo linga vo o se au. I le ku le laruan. Mai le vape. Wa se au le. E kasi e kako o e fo rai ku mo le aku Europa la ko ke kau aven swafo Yesu na i so le laruan. Ia o se au wan nga le ro futu no. Kasi ale Yesu le ka ke kara ia. Le Yesu le fa mai. O Yesu o ron kama o i o le alo ia mo le ngang pa ia. Yesu na le. Lea o i o le alo to tasi o le ku. Le nga fio mai ia. Ka penga inga ia kasi le laruan ia ke. E o popo. Kasi do la winga. Kasi whakukuang, kasi tama, kasi patsom, kasi leri. Ia langa o kele le mau pero wheka pepelu. Mea nga o whainga kāre. Ia mo a waku i kala inga le au kelsiano, ia e whasioki mai. Ia langa o le meanga. Mai kala Yesu. Lau ke ingo langa mo ingo mai. Ia ke ia. Ia e whasioki lau wanga isa. Nanga e le karikongu leri. Mea huanga ngalinga mariu Yesu kongoronga mo. Sale karikongu leri uri e lau. Perseio mara kusu. Ia la wala fai isi karikongu ma isi isi akungu. Ele karikongu ia Yesu. O le whasioki o lau kelsiano aisa. Langa lau kelsiano e oki makuo. O le oki anga oki Yesu pe o whai mai. Kau ke oki whakas. Kau ke ora whakas foi. Kau ke whai whakupu whakas aisa. O le mea nga kupu leri. E kupu fo lau kelsiano. Ai whakai le kua kongo Amerika ma isi akungu. Ele o kupu ele mele. O le sawa ingo lau kelsiano. Alanga kala Yesu. E oa. Aisa. Ki ngā le mea mum. Ki ngā. O isi kanga kai ke whai aku ronga. Yo ia la sa wai. E reiro. Kama wale le kalango Yesu ko me Yesu fa kai lo kama wa fa ni me kama wale wa. Ya. O nga ye poko. Nang mga ku no la la ku poko fa me kala po. Fa kai le ku ele le nga ngila lo. O le nga me le ku le ma ke. Me le o me ro le ma ku le poko lo nga. O le nga o le ku. Ya nga le ku ne ka ke o nga. Ka ke le fa ye se me ska ko malo. Nga kala nga le ku nga ya. Timpa. Marusi. Ele fica. O mea malaka ke na longa le ngano le poisia manga o ia fa kasi mai ka. O kala nga Yesu fa mai. Nga ke fa ilo. Nga ke o nga ke fa nga ke fo. Uku uma o ke kau ka kalai o ke waku ia ke ku. Menga le nga ka ko do le isi nga lo le tu. Nga ka ke fa la ngorango le manga le nga tu. Ka ke le so nga poisia. Ako uma kau ke mga mir sosan ni nga ku. Yung foi kako ke mga miele tulang susun e mga miele ako kako kanga korking ya ave fin ngalo le lo fin ngalo le lo sokumo ave le loko maulalo ave le loko mama ma ia kele ni nganga la ngonga ma ia fo ia Yesu o malki o mami fin fo ile lia mo le ngo nge fief ia o ke kalkong por kau o upu le fafiki por kau ia e loa leo lo e whawhiki ma le o le e whawhiki kako whawhiki me le kusa malwhinu ngalo le kua ia auangi o kako whawhiki le tua ma lo malwhinu ngalo aisia o lo manui aisia o lo le whawhiki o le li o laenga ke kau o laenga ke ka ua kako
I lumo lon tamale. O au sasi au se ke ku lai ui o fai kau lang si. O i o lo fau kua mo kako. Ina nge fiafi. Ia. E o fai mai la fionga le tua nge fiafi. O mea te mai le tua. Le la fai kua le mau le kasi umai lo le yuta nga. Te mai kala yuka. Wa o ane whaale longa o isi tangata. O lewa fo ona mua usia o la tauia. E o ile nei lava whaasala. Whaale mata o la tau. Ua liua i la tau le alofa tu no tatou tua. I le wha mata aiti. O la tau wha fiti i le ali tasi. O le tua. Lo tatou li o Yesu Christ. O te fia wha manatu atu fo ia te au tau. I le mea na o tau loa na mua. Na whaola ina le ali. E le ali i le nuu. Ai le nuu oi kupitu. Ai muli muli anu. Ua wha mutie e ia. Oe na le wha tua. O angin foi oe na le tau fiu la tu mamalu. A ua tu ua i la tau le mea sa la tu ngofoi. Ua tau fie e ia. I nono tanga i whawau. I laro le ponsa. Te ia o i whamslonga. O le aso tele. Pe o so koma o komoro. Ma ai sa wangwangai ai. Ua whaitaanga pe o la tau. Ma munuli atu nisi tino. O lea ua tuu mai iai. I la tau e whaima whailonga. Ua whaasalaina i la tau i afi e whawau. Ia. E lewa pio o muia ngai kuskusinga komo le fionga le tuo se wha maka upo si. Ia hoi e kau ke le whawhiki. E le o ia ka kouri sala. E le o hoi a ta kouri whawhanonga. Ai manuia ta kou tongu whainga. E manuia hoi a ta kou o unanga. O a mea umoro whina ngaro i eile tu leo whai mai. Whawhiki le li e kas. O le tua malota kou i Yesu Christ. Peo ngofa kele perfeka pelo. Kele a onga se sei. Kele mea e whaaliwinga e seile upmoni a le pua. Ar keimi o le maa ai, keimi o le kuma oki. O lea, o lo kako lo le fionga le pua. Lai whai mai Yesu. O le sa ili e maua. Sa ili a. Pai kau le fionga le pua kei loa ai. Sa ili ei le fionga le pua. Kakaro. Mesi hoi le ana pomi. Kako ke oa. Nga ia maua whaalingo le upu o kako loko. Ele ngaka i kako ke ola. Ia kako whaasoa. E vi ia ile tu ai e se loko i whamuia. Ia nge fiafi ia ngau whai mai le fionga le tua. O le tau tau a urumo tangata. O te tau tau o ia i lumo lo tamaa o le nana. Le whawhiti a te hau lumo tangata. O te whawhitia hoi o ia. Lumo lo tamaa o le nana. Ia nge fiafi ka kou e le whawhiki. Ka kou au auna tau si mea. I le whina ngalo le tua e ale. Ia. Pamanuia mai le tua le tātou whasoa. O i fwoi oro tātou mafuta whaatasi lungo nei penga tau ai langi. I nei lawa i tūrako nei as. I anga le le tua. I o tuai whambianga le tu tusalana oku. Ia. Tātou tā pena. Ia. Tā unia i tātou morona manuia i whaorau. Le langa le nei. Ia o le ama vai atu lawa le larolangi. Malona mata ngofi. Malona tui na a o le whaia le whina ngaro le tu. Le tu mau yo e whao ina oi. Ia. Manuia le tua le tātou whasoa. Manuia ro ua mai nei whatara noam. Ia tātou maua pēa le ora mai manuia mai le tua le ngata orana upu. Ia a o le ora. O loo fo ina i le aso ma le aso. Wāra tātou tua ma tātou. Manuia le tua le fiafi. God bless. In Jesus' name. Amen. Ia, o le taritonu ia o le upu nā mo oe ma ui le nei fiafi. Amen. Mai le upu i aua ne i o tātou whapiti. Amen. E le lei fo i le whai mai tātou te loa le atua ma tātou tātou wō i lotu ia sa uma ai tātou te whapiti le atua. Amen. Ia. Wangi i o ia ngā kōru mea ngō oi peket.
Vai la oe ke ua alu whaawhiki e koko e iho se koa. Se mua ia oe, amen. Ia ai nge fiafi. Kar kongor ka ko upu le na. Ia ele iai fo se wha popo tari tonu ua malama uma i tātou ua wha manuia i tātou le upu le ne fiafi. Paul me ia te talo i le atua ina ia e talia le upu i lo roto o lo fina ngalo. Amen. O le ola au auna i le atua ia e le whaingo fie. A ia o tātou maua le matau i le atua. Ia e whaamalosi e ho i o tātou ola au auna i le atua ma whai le ami o tonu o le atua. Amen. Au waa e le matau i le atua. Ia e te whaafiti. Kusa ngau e whaafiti. Ke reo usi ka i le akua malon fina ngalo. Pe ono whai atu to te le a tātou te loa Yesu. Te rihu i tātou te loa le atua. Aole fesiri. Ua tātou whai le ami o tonu o le atua. Ua tātou wola mo Yesu ke wiso. Ua tātou whai le fina ngalo Yesu ke wiso na tuu mai i tātou o e whai. E tā lai lona fina ngalo. Ma tā lai le leio Yesu. Ina ia maua uma e tātou le wha o le tanga le. Amen. Ole ia avele vi inga mal whaapitai i le tua i le nea fiafi. Ia i le upu whaamalosi mo oe ma tari tonu foi o le a e maua se asu sa fia ma se asu sa manuia o le a e alu e tāpua i mo lou loto fia ua free uma mea uma i lou mawhauwhau ma lou loto ua e alu te tāpua i le atua ma le loto ma le loto a toa. Amen. O lea ia. Whaftai i le atua. Ia lau sunga tala leil ne fiafi ia. Whaftai lawa i lau sunga mo le upa soa i lunga o tāpo kalama i le ne fiafi. Talo pēr i le atua i a maua pēr oe le ola ma le malosi. Ia au wale tāpo kalama. Whaftai i sa i ili. Whaftai i whinau i le ngā ruenga le atua. Tari tonu. Ere o pō pē lilo le wa ai o le atua. Ia e ala i lau tautua i lunga o tāpo kalama. O lea whamanuia le atua ia te oe e le ngata i lea whaapele nofo i alo. Ia malwhalitua ma le nofo i alo i le nea fiafi. Ia i whaatai i le atua ia. Oro o maua pe oe le malosi ma le ola. Ia tari tonu lau sunga tala lei. E se ka po kalama le skonga i vesko. Ele o lesto na i enga le te alo i. Ok, ia. O le tātou por kalama i lesto na i fau, lesto na i luma nei o le a le eise tātou por kalama. Kusa o leo wasui me le tātou por kalama, just for that week, just for next week. Leo wasui mai le aso waleile nga i lesto, o ina i lesto na i le aso whareile a tātou. Ia o le aso whareile le a tātou le tātou te mahuta ma le sunga ia asiata i lunga o tātou por kalama. Ia so waleile le vai asfo. Ia au le stona, ia e tātou te malolo, i le ise tātou por kalama. Amen. So, awane i ngalo tātou por kalama le vai asfo, le Thanksgiving. Amen. A e mana o fo i e te saulunga tātou por kalama e whaali mai lau kuka. Whaali mai ko a inga ke mga o shout outs ko se kou alufa anga i kou ainga. E whainga e send mai lau email. Nga o kangula i e send na kuia o ele link. E ke oso mai lunga e whai lau e ave lau alufa anga i kou ainga. Amen. So e kalesia uma, a inga uma e mo umia. Nga ave so o kou alufa anga i kou ainga o lo ngofo isi atunu mau. Ia send mai le tau apoi. Le tau i medi, le lau kango e send na kule link, amen. Le lau kango e on sa e mai apa mule.
Merele anga le se kaputuso ali. Ya. Ole tato imeli na. Ya e sen mai lo imeli. Send mail email ya chat for Rainbow Power 10@gmail.com. Le ngata fo ilea ya o la numero na text mai ai tu mai ai text mai ai lo email ya chat o ngo send tu la ya te oil link so make sure if you want to come on our program to e fengale e ke saurunga ma fengale ma failo molio lo fo anga. Make sure you kiki lalo le leo le TV because ngai e echo ai so awangi e laka laka i lau TV awangi e laka laka i lungo lau TV pe a whai o le ola ka kupor kalama i lungo i lau TV. So if I were you, don't get close to the TV, right? Try, or you can be close but turn the TV, turn down the volume. So awangi echo le ka pea e fie sau lunga o tātou pokalama. Ia e whasalau lau ma whailoa lau po i te una le mea. Lau alo whaanga i tau ainga. Ia i leso whaftai, i leso tofi vai a spau. So tātou pokalama, ia e amataina i le itu la e sumatasi li tae au. So mai tātou te mafuta i lunga i tātou pokalama. Ia ma whailoa mai po le alau kuka e whai, po le alau kuka ngau whai. Amen. Ia ngā soela ia i le aso whareili. Ia le tātou pokalama ma le sunga po le fionga po i ai malai a asiata. I lunga o le tātou pokalama. So mantua te talo. Manatua me le tātou pokalama i le aso la stofi ma le aso whareili. Tātou te talo i le atua ina ia. Ia i le mana o le atua ma whapena o na whatau nuuina tātou pokalama i le lofa ma le nganga leo le atua. O le au tau no tātou pokalama hoi le nā i le nei fiafi. Amen. Ia momoli atu le anganga whaapetai ia i o tātou a inga o mai e masani o maua le avanua tātou te mafuta i le nei fiafi i lunga o tātou pokalama. Wha mole share tātou pokalama i le nei fiafi. Ia i lunga o lau Facebook, ia malau YouTube, subscribe le tātou YouTube channel. Le ne fiafi ai le i whaumā tātou pokalama, ia avele nei tu la e whātu ai, ia i le pule o le tātou pokalama, po le paso o le tātou pokalama, le tō fine i a fina, i le ne fiafi fina, alofa tele atu ma ua mtala le i a te oe le ne fiafi, tai lau nofo talo ia mo le tātou pokalama pa manue te le lava le atua ia te oe le tō fine. Ia te tonu ia o le tātou pokalama ngā vangai lau sunga tala le i sisi. Ia, ia vi ia le tua ia le te tonu e le te whaasilia se tala o le tātou pokalama na ia manuia ia le tapua inga i le atua le aso a tae o uma le loku wha mone mone. Amen. Uma le lotu wha mone mone. Awane i le alu lotu ia lau sunga tala nei ia o alofa mai ia o mole mai alofa anga le tina ia tangirima ia ma le paso le tātou pokalama ia le nea fiafi. Ia whatalofa atu tangirima ia ma le paso le nea fiafi tātou whiroa i le aso tai au o toi le ola ma le malosi. Ia te tonu ia o le tātou pokalama na ia lau sunga tala nei ia manuia toi fe au manga luenga o lo toi le nei aso te tonu ai wo umang ka penga lo fa pusa mu ia oe ai la ai so umu ulu mo so fa spwa ia ai le ngata ile ia manuia fo ile le alo atu fo i fo fanga fo ile na fo ile tu o tatu a inga talo ile tua ina ia ia ilo na pui nga ia te oi lungo ea ma tūlanga whapena le ngata ile ia tūlanga o whale a inga ole ia a maua sa ua vanua i le aso whareile
kuso leso ko nga inga o ko yo les ko nga inga yo ia o nga whailoa mai la ia la o sani nga kule link e kake o mai lunga i leso leso whalairi a les ko nga inga ia oe amen po les males kofi fo ia i fia sau ho i les kofi ia mwhaianga e sau ho i lunga i les kofi kuso leso o leso wharaile nga oe ma les ko nga i oi ia o ko ao mākou i ngā i. O la stofi ma la sfolei. Ia pe a maua sa ua wanoa. Amen. Ia lea, ia. Talo atu i le tua ia. Manuia tūlanga uma o le a whea ngai ei fo ia wā fo i mea pale a inga. O lea ia. Pa manuia tele le tua. I tātou por kalama na nea fiafi. Manuia nea stonai tātou o umalotu. Tātou e bibi i le tua maavel whaftai. In the name of Jesus. Amen and God bless.